Nɛr malä kɛ nhiam kɛnɛ Austin ba lɛri ba kɛ liŋ kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛŋut kɛn kɔn lɛr dan ba liŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛn kɔn ni liŋ. Go̱o̱r jɛn ɣöö jɛn der subscribe, kä der jɛn nyuak bä kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö dee lɛr tin kɔn a kɔn ka lat in gua̱a̱th ɛmɛ dee kɛn kulɛ mal a cup gua̱a̱th nɛy tin go̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n. Ɛn lɛr ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö ci kuël ɣɔ̱ɔ̱k nɛy rɛw näk rɛy wec kä Mayom County. Ɛ jɛn dan ɛn ba liŋ. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 17 kä pay rɛw ruɔ̱n 2024 ban lɛr mɛ ban jɛ liŋ kɛɛl. Nyuakɛ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kiɛ ji̱n ku subscribe. Ɛ ce̱tkɛ mɛn cia liŋ kä thɛnydɛ ca lat ɛn ɣöö ca nɛy rɛw näk ɛ nɛy ti ci ɣɔ̱k pɛc rɛy wec kä Mayom County. Rɛy wec kä Unity State, ca ruac mɔ ca jɛ lat. Luka Ciɛrɛy, ram kɛl ɛn la commissioner duŋ Mayom County. Cɛ lat ɣöö tuɔɔk riɛk ɛmɔ gua̱a̱th mi ca gaat ɣɔ̱ɔ̱k, kiɛ ci gaat ɣɔ̱ɔ̱k cikɛ ben rɛy wec, kä cikɛ naath ci kɛn kɛ ma̱a̱k. Näk kɛ naath kiɛ naŋ kɛ nɔk kɛ buɔ̱m. Kɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu ko̱r ɛmɔ cu tuɔɔk, kä cu nɛy rɛw ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cukɛ li̱w thi̱n rɛy ko̱r ɛmɔ kiɛ ko̱r ɛ ca tɛr ɔ. Kɛn nɛy tin nak kɛ naath jiɛn kɛn kä Gogrial East County ca ruac mɔ ca jɛ lat lo̱ jiɛn kɛn rɛy wec kä Warrap State. Kɛn nɛy ɛ tɔ̱ go̱r kɛn ni gua̱a̱th in tuɔɔk thi̱n kä ruaadɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ mi gua̱a̱th mi thil lɔk ci kɛn go̱r duŋni ɔ gua̱a̱th in naan tuɔɔk thi̱n, jɛn la kɛn wiam mɛk ɔ kä bikɛ naan nɛ thi̱n. Ɛn wec ɛn cuali Mankɛn Payam, Mankɛn Payam ɛ wec kɛl mi ca mak ɛn rɛy ko̱r ɛmɔ. Ɛ jɛn wec ɛn nhiam ɛn dan ca mak, kä ca kap ko̱r ɛ nɛy ti jiɛn rɛy wec kä Warrap. Mi nyuuth ɣöö nɛy ti kä Warrap kɛ Ja̱a̱ŋ kiɛ kɛ Di̱ŋkani, kɛ nɛy tin kɔn tin ca naath mak, kɛ nɛy tin kɔn tin naŋ kɔk. Kɛn ɣɔ̱k ti kɛn kɛ naŋ ca lat ɣöö ci kɔk ti 50 ci kɛn kɛ naŋ rɛy ko̱r ɛmɔ. Ɣɔ̱k ti 50 kä rɔ̱diɛn, ci kɛn kɛ naŋ kɛɛl kä rɔ̱diɛn. Kä ca lat bä ɛn ɣöö ci kɛn nɛy rɛw ci kɛn kɛ näk ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, nɛy rɛw ci kɛn kɛ näk rɛy ko̱r ɛmɔ. Kä ɛ nyɔk bä ci kɛn gaat cop kɛ rɛw bä ci kɛn kɛ naŋ kɛ rɔ̱diɛn. Nɛy rɛw ci kɛn kɛ näk, ci kɛn gaat da̱ŋ rɛw ci kɛn kɛ pɛc kɛ rɔ̱diɛn. Duundɛ ɣöö thilɛ ram mi tekɛ buɔt kä jɛ rɛy ko̱r ɛmɔ. Ni nɛy tin da̱ŋ rɛw tin kɔn in ca näk, kɛnɛ ɣɔ̱k tin kɔn in kɛn kɛ naŋ la ɣɔ̱k ti 50. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cualkɛ ji̱ Warrap, kiɛ kum mɛn te rɛy wec kä Warrap, cualkɛ kɛn ɣöö dee kɛn nɛy tin kɔn in ca riɛk ɛmɔ ca jɛ lat, dee kɛn gua̱a̱th in dee kɛn ɛ lat. Kiɛ dee kɛn gua̱a̱th in dee kɛn nyuɔ̱th, kiɛ dee kɛn kɛ kɛp kɛ kui̱ ŋuɔ̱n tin go̱o̱r kɛn ɣöö dee lath lɛt. Ca kum Warrap ca jɛ thiec. Unity State, kä Mayom County, ci kɛn riɛk ɛmɔ, ci kɛn guic ɣöö cɛ tuɔɔk kɛ duɔ̱ɔ̱p dan cɛ tuɔɔk kɛ jɛ, duŋni ɣöö go̱r kɛn ɣöö bi kɛn ruac ɛmɔ bi kɛn ɛ liŋ kä ram dan ɛn, kiɛ kuäär Warrap State, kɛ mɛn dan cuɔt la̱t. Ci kuäär lääri kä Warrap State cɛ lat nɛnɛ, wut mi cɔal kɛ Mister William Wol Mayom, jɛ ram dan la commissioner kiɛ kuäär. Cɛ lat ni ɣöö kɔn thi̱n go̱o̱r nɛy, mɛn ci rɔɔdɛ la̱r rɛy wec kä Mayom County, ci ruac mɔ cɛ kɛ ruac mɔ kɛn ɛ lat. Nath kɔn ca riɛk ca yɔ lat kä Mayom County go̱o̱r kɛn kɛn ɣöö dee kɛn kɛ jek, duŋdɛ ɣöö ŋotdɛ kɛn kɛn ni kɛn kɛn jek kɛ duɔ̱ɔ̱p raan cɔ lat kɛ jɛ. Nɛmɛ jɛn dan in liŋɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kui̱ riɛk mi naan ci tuɔɔk rɛy wec ɛn wi̱ni, ca ɣɔ̱k ti cop kɛ 50 ca kɛ naŋ, kä ca nɛy rɛw ca kɛ näk, kɛ gaat da̱ŋ rɛw di ca pɛc ɛn rɛy ko̱r dan ci tuɔɔk. Jɛlɛ dan dee kɔn liŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram ji̱ dit go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak kɛ naath kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö bi lɛr kula mal a cup gua̱th ni tin go̱r kɔn kɛ dee kɛ ɣöö thi̱n bia tekɛ mal.